La rítmica pratenca ha posat punt i final al 2013 amb les tradicionals exhibicions de final d'any. El pavelló Joan Busquets ha estat l'escenari per les gimnastes del Club Escola Rítmica Prat, una tarda de rítmica on han desfilat i fet els seus exercicis tots els conjunts del Club Pratenc, des de les més petites de l'escola fins a les gimnastes sèniors. Un any, el 2013, que es valora de manera positiva al club on gimnastes de l'entitat han estat campiones de Catalunya i han mantingut la seva representació als campionats nacionals. El año 2013 pues ha ido bastante bien. Hemos subido bastante de niñas, nos quedamos con poquitas niñas, se han subido la crisis, por lo visto va un poquito más menos complicada para las actividades. Hemos llevado un conjunto al Campeonato de España, hemos sido campeona de conjunto ahora recientemente de Senior 7 y de Pre-Benjamín 7 también. En el Campeonato de España con el conjunto que llevaba Miriam han quedado 11, o sea, decimoprimera. D'altra banda, les gimnastes de l'Associació Gimnàstica Rítmica Ribera Baixa s'han donat cita al pavelló del Julio Méndez. Una a una, les esportistes del club han anat oferint les seves exhibicions i el treball diari que realitzen a l'entitat. Per al Ribera Baixa, aquest ha estat un bon any, on el club ha fet un pas endavant, estant present a campionats d'Espanya. Pues en general, en todas las modalidades y categorías que llevamos, la verdad es que ha sido un buen año, tanto en juegos escolares, en Copa Catalana y en nivel base, pues ha sido muy positivo. Y bueno, que las chicas siguen hacia arriba y para mí es lo más importante, porque realmente el rendimiento que sea en positivo siempre es algo que al final de una temporada se valora. Los triunfos están allí, los éxitos, pero sobre todo el día a día es muy importante. Hay mucho trabajo por medio, pero sí que es verdad que sí, que llevamos 7 años de vida y en estos 7 años hemos conseguido bastantes logros para lo difícil que es en este deporte, que es muy lento, la verdad. Les dues entitats esperen un 2014 ple d'èxits per la gimnàstica rítmica Pota Blava per seguir potenciant aquest esport a la ciutat.